Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Splikashon Proverbionan 31, parti 1. E proverbionan aki ta un masterpiece. El a siña hopi hende muhé kon ta un bon esposa, pero tambe el a siña hopi hende hòmber kon saka afó ku e muhé ku el a namorá di dje ta un bon muhé pa e kasa kuné. E ta un konseho sabio fo'i kurason di un mama ku a duna su yu tepsnan ora di skohe un hende muhé p'e kasa kuné. Si nos wak versíkulo unu te ku nuebe, nos ta sa kon bini e siguiente frasenan di sabiduria a ser duná i inspirá. Mama di rei Lamuel tabata ta ke pa su yu ta otro i ku e yu krese i biba bon sin dolor di kabes pa ku relashonnan amoroso ku no ta sirbi pa nada òf muhénan parotin i deskabeyá. Anto el a duna su yu masha tep. Su promé konseho ta. No gasta sèn i energia ku hende muhé, hende muhé ku bo ta paga pa sekso, hende muhé ku ta gasta duna gasta tur bo sèn, duna e muhénan masha paña, biahe i kos, duna nan outo, hoya i kas, kumpra tur kos pa nan i e muhé ta abusá di e sèn aki. I tòg ta trata e hòmber malu i kòrta su orea. Kier men, konseho ta pa no invertí den e tipo di muhénan aki. Ku ke mas i ke mas i ke mas i no ta keda kontentu i no ta balorá kurason di hende hòmber. No gasta plaka ku yen muhé, paso hopi rei a bai pèrdí ku esaki. I su di dos konseho ta pa su yu hòmber. E konseho ta bai tokante di alkohòl. E ta bisa bebida ta laga hende pèrdè kabes, kòntròl i dominio propio. Un lider no mester bebe fuma. Un rei no por ta kana fuma i burachi. E mama ta bisa ku alkohòl ta pa hende tristu. Hendenan ku ta serka i muri, morto spiritual, morto físiko, p'e lubidá, p'e lubidá su probesa òf p'e lubidá su preokupashon. Pero bebida no ta pas pa esnan ku tin di liderá, esnan ku tin ku manehá, esnan ku tin ku dirigí, tambe dirigí i goberná, ku tin status, poder i ta den krennan haltu. I e di dos, e di tres konseho ta tokante defensa sosial. Hustisia pa esnan sin defensa. E ta duna tep pa papia na nan fabor. Husga ku honestidat. Defende tur pober i esnan den nesesidat, i lanta bos pa esnan ku ta débil i sin bos. E proverbio 31 aki ta un proverbio hopi hopi speshal ku hopi sabiduria i ta p'esei mi ta partié den diferente parti. Esaki ta parti uno, e siguiente video nos ta ban wak parti dos.